Yang dua porsi. Wah, enak amat. Tiket ya, lupa. Nonton gak bawa tiket. Wah, ini yang bahaya yang begini nih. Hai, lagi live dulu di IG Tawala Tawala. Jangan pada ngerekam ya, kata Bang Rano. Lagi juga pada kagak punya memori. Ini Cang, ini Cang. Kita pada mau nonton Dul The Movie. The Movie. Tawala. Ya, Ajib. Ajib. Asli. Lu di sini sini. Nah, receh deh tuh. Lihat, lagi bisnis. Nah, bisnis. Bandar stiker lah. Rokok gua masih nih. Bukti otentik, Gak dapet, mau beli gak? Hah? Udah rumahnya? Udah. Dikit amat tem belum? Oh, ya. Belum dihitung mama-mama. Pada mau ngapain Bang? Rame-rame Bang, mau perpanjang STNK ya? Bukan. Apa? Pada mau lomba balap karung. Dijawab. Balap karung pakai. Nah, ini admin Timur nih. Sama ini. Mana? Nih, kota. Udah, ini udah. Oh, iya. Tadi. Oh, itu udah. Paling awal. Orang tua tuh maklum. Yang punya Cipondo. Bang, halo. Siapa namanya? Bang Brian. Kita ada mau ngapain? Mau latihan makan kerupuk apa? Mau lomba masukin paku dalam botol. Paku ke botol? Iya. Masih normal, kalau botol ke paku susah tuh. Susah. Palanya duluan ya. Palanya duluan. Bang siapa namanya Bang? Bang Nagib. Najib ya? Nagib apa Najib sih? Sama aja. Yang punya dua ya? Dua apa nih? Motornya? Iya. Pada mau ngapain Bang? Bawa jamaah Bang? Lagi pada mau nongkrong nih. Nonton. Mau nonton bareng sama Tawala-Tawala. Ya, ini dari Pasaman Barat nih semuanya nih. Wih. Ini ada di mana aja? Di mana aja? Stok terakhir dia doang. Ya banyak kali orangnya. Hah? Stoknya banyak. Para kaum wanita no. Gaya bebas. 1, 2, kamera, action. Satu, ya siap. 1, 2. Hi guys. Hai guys. Ini dari mana nih? Tangerang. Lu gimana lupa? Mel, kok gue deg-degan ya? Kok gue deg-degan ya? Kenapa tadi? Itu tadi yang gue rasain kayak gitu. Cuma yang tadi gue rasain kayak gitu. Halo. Yang mau beli rengginang sama kue kembang goyang sama siapa nih? Diana. Iya, pesan sama Diana. Hai. Yang mau pesan. Apa nih? Pesan kembang goyang bisa hubungi Diana. Itu kembang goyang ya? Taruh. Lu minum tolak angin takut masuk angin di dalam. Iya. Ya orang ya. Wi, minum tolak angin, Wi. Ini takut masuk angin dong, enggak? Lu bawa selimut enggak? Kagak sih. Sari Puspa. Enggak, ini gua bawa duit 1000-an. Sari Puspa. Wi. Buka. Tadi pengen bawa jaket sebenarnya, Bang. Cepetan ah. Boleh. Mau siapa? Ayo. Ayo ya kayaknya sewot banget, Cang. Asli. Wih, anak-anak udah dibuka. Iya. Gua kagak boleh bawa masuk. Kamera gua diomelin. Udah ini. Ya udah. Gua record dulu. Gua nunggu temen gua dulu bentar. Apa sih marah-marah mulu yang ulang tahun? Akhirnya nobar juga. Udah dibuka soto dionya. Soto dionya. Tadinya mau bawa tiker, cuman nggak boleh, diomelin sama security-nya, sama tremor. Kita nonton ya. Nonton. Emang nonton di Jack. Ada yang bawa minyaknya putih kali. Iya. Ayo Pak. Lu kagak beli apa-apaan? Hah? Cakwe gitu nggak dibeli, gue beli tempe. Iya. Gue makan nasi padang 2 porsi. Lu enak amat. Tiket ya, lupa. Nonton nggak bawa tiket. Wah, ini yang bahaya yang begini nih. Udah nonton nggak bawa tiket lagi. Ilegal. Nonton ilegal. Mana ya tiketnya? Ini bahaya yang ini nih. Kenapa? Coba dilihat dulu punya tiket apa kagak. Jebolan. Feeling gue mah nggak punya ini. Punya acara. Ada? Ada lah. Nanti mau beli minum? Nggak usah. Nggak, maksudnya aku juga pengen. Ya udah, aku balik dulu. Udah, Cim? Cim, tandain gue, Cim. Lu di mana? Duduknya. Sama kan? Iya, sederetan kita. Have fun. Lu nonton apaan? Sidul. Layar tancep. Diapain bang ini bang? Hah? Diapain? Dirobek. Dikeset. Oke. Kupon daging. Udah, stop. Wah, iya nih. Ibu dari mana, Bu? Yang punya Kemayoran. Wah, yang punya Kemayoran. Ini Bapak ya? Ya, ngajak babe gue kenalin, Pak. Ya, biar sehat, Pak ya. Apa nggak ada? Gitu. Jangan lagi beli lauk. Nggak usah deh. Hah? Nggak usah, kita nggak usah. Kita panggil aja. Kayak anak-anak aja sekarang. Bapak ketua lagi jajan ya? Jajan. Hai guys. Res-resan. Oh, terus lu kan. Hai gengs. Kita lagi di mana, gengs? Ini di mana? Kita mau nonton apa? Tunjukin dong. Sidul the movie. Pagi. Masuk vlog. Masuk vlog. Nah, dari mana, Bang? Dari Jakarta Selatan. Oh iya, udah tahu sih, udah sering lihat di Pancoran. Bodo amat, Bang. Yang parkirin Almunawar kan sih? Salah. Jagain sendal meloket. Oh, gitu. Bawa berapa jamaah ini, Bang? 15. Banyak juga ya. Ini dihitung berapa? Ini dua. Ini dua. Dua. Kalau ini tiga nih. Hei, penonton, sini. Nih. Wingbox. Sopar nggak ikut kan ya? Sopar nggak ikut. Dia nggak dihitung. Kalau ini namanya Brian. Tomski. Brian Tomcat. Udah ganti nama. Jalan-jalan mulu. Iya, Brian Tomski. Nih Guru Hadro nih, Guru Hadro. Bukan. Nah, ini calon nih, calon insyaallah. Iya. Hai dulu dong, hai. Halo, say hey. Halo, say hey. Hai. Mampus. Nah, ini Bang Usman. Salah gua. Imam, Bang, Imam. Oke. Teman-teman Tawala, maaf abang nggak bisa datang, nggak bisa nonton karena abang mesti ke Solo sama Jogja pagi ini. Jadi selamat nontonnya, ya. Oke, yang keberapa kalinya nangis? Tadi nangis, pokoknya ntar ada videonya. Fotonya gue lagi mata gue merah. Orang lu nangis kira-kira Acim gak bagi duit. Iya bener. Sedih malah. Oke, udah selesai nonton sama anak Tawala. Terima kasih semuanya. Tim Sarah, tim Tawala nggak ada. Ini suasana. Gue nangis sek-segan gue. Gimana kira-kira filmnya? Filmnya. Lu udah 2 kali nonton ya? Enggak, gue baru sekali. Oh, baru ini. Dramanya ada. Dramanya ada. Iya, emang drama. Kocaknya ada. Kocaknya kocak parah. Bang Mandra yang bikin hidup. Iya. Videonya sadis. Ya itu doang sih paling. Ini baper gak? Sampai nangis ya, kan sampai Sampai nangis. Gimana Walid? Filmnya Walid? Seru sih. Hah? Banyak tawanya. Banyak tawanya. Lu Iya. tidur kan tadi? Kagak. Iya, nah, tukang durian. Gimana Bang? Tawa-tawalah keren, filmnya cakep. Gue nanya filmnya. Lah ya udah gue gitu doang kan. Ya udah. Ya Bos, mau tau gak kenapa saya nangis? Kenapa? Saya nomboknya dingin. Saya nomboknya kegedean. Ya apa pacar gue nih. Aduh ada ingusnya, ya di dalam emang lagi sedih banget emang. Sedih banget. Halo abang-abang Tawala, maaf ya aku nggak ikut nonton Sidul. Selamat aja buat abang-abang Tawala nonton Sidul ya. Jangan direkam loh, ingat kata Bapak Dul tadi ya. Oke.